Hospital Nasionál Guido Valadares HNGV atribui kartaun dijitál ba pasiente hamutuk na'in 2763. Xefe Unidade Jestaun Informasaun HNGV, Carlos de Araújo hateten, kona-ba sistema dijitalizasaun ba pasiente sira-nian, HNGV atribui ona kartaun dijitál ba pasiente hamutuk 2763 atu halo tratamentu kondisaun saúde iha ospitál. Deklarasaun ofisiál ne'e hato'o husi Xefe Unidade Jestaun Informasaun HNGV, Carlos de Araújo, ba jornalista sira iha nia servisu fatin HNGV, iha segunda-feira, loron 24 fulan Agostu tinan ne'e. Dijitál ami distribui ona husi kedas komesa husi dia 11 até agora ami halo hela no distribuisaun hamutuk 2763 ba pasiente sira ne'ebé mak agora mai no simu kedas. I pasiente foun no pasiente tuan. Agora, kartaun dijitál ne'e ami tenke troka hotu kedas ba pasiente sira ne'ebé mak selama ne'e mai konsulta ou kontrola hela ne'e. Por ne'e para ba oin mai sira sei la antrian tan. Com certeza katak kartaun dijitál ne'e para atu uza, atu fasilita pasiente bele lalais, atu rejistu lalais, hodi nune'e nia status bele iha ona ba ona doutór. Maibé agora daudaun ita sei la'o tranzisaun hela. Tranzisaun signifika katak ita sei la'o ne'e. Sistema dijitál ami sei kria, maibé ami kria etapa por etapa. Agora ita foin mak kalkulasaun ne'e 50%. Sistema dijitál ne'ebé mak ita hala'o ne'e. Ita seidauk tama to'o baixa. Ita foin mak iha hela OPD, iha medical record nia fatin OPD ne'e 100% ona. No agora ita tama fali iha parte laboratóriu, farmásia, banco de sangue no radiologia nian. Ida-ne'e hotu foin mak ita bele tama ba, alkansa ba baixa nian. Entaun, ita komesa ona mós fahe kartaun dijitál ne'e, hodi nune'e fasilita pasiente sira bele mai konsulta, sira bele antrian kleur fali hodi rejistu atu foti sira-nia status. Hanesan ohin liafuan antes ha'u dehan, ita sei la'o ne'e signifika katak ami tama ona to'o baixa ona, ami dezeña sistema ne'e tama to'o baixa fatin, foin mak ita bele halo ona scan hotu dokumentus pasiente sira ne'ebé mak, ou seja, ita sei ita-boot sira sei haree iha fatin arkivu fatin mak ita sei uza sultahan. Tanba ita ko'alia sistema dijitalizasaun, ita hakarak halo lakon sultahan hanesan ne'e. Sultahan ne'e mak hanesan status pasiente sira ne'e. Entaun ida-ne'e mak ita hakarak halo lakon. Para ba oin, buat hotu-hotu uza sistematik de'it. Sistematik, ita dehan uluk uza liman-fuan rua, agora lae. Ita tempu to'o ona para atu uza liman-fuan 10. Hodi nune'e bele fasilita malu ne'e lalais. Ida-ne'e mak ita kria sistema dijitál. Nia vantajen ne'e hamenus ona ita atu gastu osan ba ATK. I depois, bele hamenus servisu kona-ba kestaun ita atu halo relatóriu dadeer-saan ou loroloron ou tenke konta relatóriu ne'e lae. Tanba signifika katak, hanesan ita-boot sira haree ami kotuk ne'e, real time. Input ona iha sistema laran signifika nia halai ona ba relatóriu. Hanesan mós orsida tama ba to'o iha baixa fatin. Entaun, com certeza, ami hasai liafuan tolu de'it. Ita tuur iha fatin, haree iha fatin, no foti desizaun iha fatin. Ida-ne'e mak ita dehan sistema dijitalizasaun ne'e mak ida-ne'e. Ita ko'alia la'ós 100% lae, 1000% para atu bele importante loos ba iha Hospital Nasionál Guido Valadares, inklina mós ba futuru ospitál mak iha Timor laran. Kartaun ida-ne'e, ne'e mak hodi ita-nia sistema ne'e ita bolu HISTL. Signifika katak Hospital Information System Timor-Leste. La'ós ne'e atu HNGV, la'ós ne'e ami tau HNGV de'it, maibé ida-ne'e planu husi governu nian, katak ita, graças a Deus, karik mak ba oin husi ministériu hakarak alkansa tan ba iha hospital referral sira-ne'e, i depois hospital referral hotu mak tama ba klinik sira-ne'e, ita agradese boot. Para nune'e, ita bá iha Lospalos ka, bá iha Oekusi, ita uza kartaun ne'e, tap de'it ona iha mesin, ita bolu EDC ne'e, nia langsung bele hatene ona ita-nia istória moras iha laran, atau status ita-nian ne'e iha ona sistema laran kedas. Sin, agora sementara ita la'o hela lai ospitál, sementara iha ospitál, tanba ospitál mak hanesan ezemplár no ezemplu ba ospitál sira seluk. Ita seidauk bele kalkulasaun, tanba ita foin mak hahú semana rua ou tolu ba kotuk. Entaun, ne'e mak foin totál ne'e, foin mak foin to'o ohin loron ita bele konta 2000 resin, hampir 3000 ona. Signifika ita seidauk bele kalkulasi kada loron hira. So, no ses to'o tiha fulan ida ita foin bele kalkulasi loron ida hira ne'e, ita bele rata-rata per hari. Ou se lae to'o Iha fatin hanesan, pasiente Miguel Fernandes realsa, sistema dijitalizasaun ne'ebé agora daudaun Hospital Nasionál implementa ne'e, Estadu mak fasilita atu pasiente hotu-hotu bele hetan tratamentu lalais no labele forma. Pasiente Miguel husu pasiente sira ne'ebé hetan ona kartaun ne'e bele kuidadu didi'ak bainhira moras, bele mai konsulta, uza de'it kartaun ne'e. Sentimentu Estadu fasilita ita para atu bele kapás liután, lalais i efisiente, ita labele mai tuur hein kleur-kleur, gasta tempu, pasiénsia lakon, ita nervozu, moras bele aumenta tan. Entaun, ho fasilidade ida-ne'e bele fasilita ita asesu lalais, ita bele hetan informasaun lalais, ou bele hetan tulun lalais husi doutór, médiku sira, halo ita osan saida, osan ai-moruk nia simu, la iha ba sosa, osan. Uza kartaun dijitál ne'e ita halo tratamentu dala hira? Ha'u foin mak atu asesu ba ida-ne'e, tanba informasaun foin mak mosu ba lai. Fulan uluk, fulan liubá seidauk iha informasaun ne'e, agora foin mak asesu. Será que ha'u ohin bele hetan kartaun ne'e, depois ha'u bele asesu iha fulan oin mai tratamentu fulan oin. Hanesan pasiente, karik sira atribui, tékniku sira atribui ke kartaun ne'e, ita kuidadu kartaun ne'e bele tanba tuir karik sira sei, ita sei tuir, ita sei hetan mós. Sin. Kartaun ne'e iha relasaun ho ita-nia moris. Se ita lakohi kuidadu, ne'e konsekuénsia ita rasik maka hatán ida-ne'e, ema fasilita ita ona. Ita rasik mak tenke kuidadu para bele fasilita prosesu ita-nia saúde ne'e ba iha médiku sira. Se ita la kuidadu, ita rasik mak sala, ita labele fó sala ba ema seluk. Entretantu, sistema dijitalizasaun ba kartaun pasiente ne'e lansa iha loron 29 fulan Juñu tinan ne'e, iha ámbitu komemorasaun aniversáriu HNGV ba dala 23. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post.